Ok, a petición del público que me piden cosas bien raras, segunda parte del reto del Sprite para que eructe. Ok, consiste en tomarme todo el refresco sin pausas y ver mi reacción. Cheers. No es cierto, ya me acordé en qué consiste el reto. Más bien tengo que tomarme todo el refresco sin eructar. Arra Lulu. Ay, pausa, está muy frío. Ay, no, ya me voy a vomitar. No. A esto le hace falta un piquete de tequila. Feliz San Valentín. Cheers. Ya estuvo rico, suave, ¿no? Feliz San Valentín. Chao. Ya estuvo rico, suave.